Because this is their own war. The people are actually the ones who who urged us on to fight. If we do not have this support, we would never have started such a war. Imwe banya-Uganda mwe nimurekye twijukye abo banywani baitu abayehaireyo orutaro bakarutandika orwakabamba orw'okureeta obusingye omuri Uganda ebiro mukaaga okwakabiri kinaana na gumwe orutaro bakarutandika bataine bwoba bakagira ngu kama mbaye kiraabeho kibeho Ka turwanirire obusingye Uganda ekaba gye. Bakaba baine embundu nkye 27 Orutaro barutandika enduuru yashekyerera Manya mukaaga okwakabiri 81 Kabamba yoona ekasiiba eri aha bunkenke Eri Tumwine akateera eisasi ry'okubanza Yebare Afande Tumwine ninkuteerera sariyuti Abandi bamushongyera orutaro rwakoya Embundu zaagoma amanzi ikagamba oruheekyera. Amahe g'omuri Kabamba gakabanza gaashoberwa, baabanza kubyeta ebizaano ngu aba nibazaanazaana. Aboojo baasonga mbere bayanga baarumba, Kabamba bagimara amaani bakagyegaruriza. Reka ngambe ago maziina g'abaarutandikire, amamanzi gaitu ndikaitwa abantu enkwata ngabo nibo baigwireho orutaro Kabamba yaashoberwa. Reka mbagambe amaziina haza tubeebaze buzima. Twine Yoweri Museveni Akagyenda abeebembeire. hamwe na Fred Rwigema, Reka tubasiime buzima. Afande Elly Tumwine, Emanzi yaitu Rugambwa. Afande Paulo Kagame, Purezidenti wa Rwanda. Afande Andrew Rutaaya, Emanzi yaitu Rugambwa. Afande Mucunguzi Jack, Ogwo n'omuzahuzi. harimu Tofa Agaba, Emanzi yaitu Afande Enock Amondo Tumuheirwe, Ogwo n'omuzahuzi. Museveni omuduumizi, Emanzi yaitu Rugambwa. akaba aine Kazahuura, Ogwo n'omuzahuzi. Afande Sam Magara, Emanzi yaitu Rugambwa. Afande Stanley Muhangi, Ogwo n'omuzahuzi. Afande Guderiya Kyakabare, Afande Katungi Susaidi, The Muswak Net Afande Promoter. Fred Mwesigye, Afande Paulo Kagina, Ogwo n'omuzahuzi. Afande Charles Rutarago, Emanzi yaitu Rugambwa. Afande Eriya Mugabe Nkuba, Ogwo n'omuzahuzi. mwebaze ka mwana mwana, Afande Tumusiime Katungyera, Ogwo n'omuzahuzi. Afande Francis Daku, Emanzi yaitu Rugambwa. Afande Azizi Akababaine, Ogwo n'omuzahuzi. hariyo Afande Kangaho, Emanzi yaitu Rugambwa. hariyo Afande Ngoboka, Ogwo n'omuzahuzi. Afande Andrew Kangaho, Emanzi yaitu Rugambwa. abo boona nitubasiima. Reka tubasiime buzima. Afande Sam Byaruhanga, Emanzi yaitu Rugambwa. Afande George Mwesigwa, Ogwo n'omuzahuzi. Afande Frank Kifuba, Emanzi yaitu Rugambwa. Afande Raubeni Kondere, Ogwo n'omuzahuzi. Afande Akanga Byaruhanga, Emanzi yaitu Rugambwa. Afande Asa Kasasira, Ogwo n'omuzahuzi. Afande Kyakabareberebera, Emanzi yaitu Rugambwa. Afande Shabani Kashanku, Ogwo n'omuzahuzi. Nasani Mwene Muzeyi, Emanzi yaitu Rugambwa. Afande Julius Aine, Ogwo n'omuzahuzi. Afande David Ndayondi n'abandi bakakora ekyafayo. Reka tubasiime buzima. Afande Mure Muranga, Emanzi yaitu Rugambwa. Afande Muyari Mugabi, Ogwo n'omuzahuzi. Afande Fred Kashoma, Emanzi yaitu Rugambwa. Afande Robert Kabura, Ogwo n'omuzahuzi. haka hariyo Afande Vio, Emanzi yaitu Rugambwa. Afande Julius Kihanda, Ogwo n'omuzahuzi. bakatandika omurimo gw'amaani gw'okuzahura Uganda. Reka tubasiime buzima. Abamwe bambe bakafa, Amanzi gaitu Rugambwa. kwonka abandi bakiriho. Reka tubasiime buzima. Kore Media TV The Muswaga Net Promoter Ogu ni Bingana Geoffrey kandi akutereire ekyeshongoro saba saba Waayenda kubukinga Bingana Geoffrey mutari bafere Nk'abafere abaherize kutwiba abaherize kwija bakatwiba batumbaafu Enamba nterera ziro mushanju itaano bina abiri n'ibiri mwenda ziro ziro emwe Bukinga Bingana Geoffrey aha miriyoni yaawe emwe n'ekicweka waaba otagiine otaramuza naanye aho oronde endiijo enamba. Emwe n'ekicweka then obaase kukorera ahabw'okuba naaba ari bize ni professor, ni engineer, ni lecturer, n'omweshongozi, ni professor omu kutuhandiikira ebintu. Ijuka ogu naaba ari DM Swagga kandi nimba ninkuhitsyaho eby'amaani. So iwe eki orakore subscribinga nkore media otakarugaho otasubscribingire. Sharingira abandi bagimanye kandi tureebeke ngu twagitambuza yahika n'ahari president yamanya ngu omuri Nkore haine ekintu ekirikurugayo kandi ekirikutambuza munonga ebintu. So DM Swagga waaba noyenda kubukinga Bingana nakugambira ekyeshongoro wakihurira. Jah bless.